ушундай камера шоковой заморозкини алып, тоңдуруп алып туруп, жарым жылдан 12 айга чейин сактап койсо болот да. Башынан аягына чейин процессти толугу менен сиздерге түшүндүрүп. Ну, примерно 2-2,5 килограмма где-то. Сколько вы разъездов делаете, сколько фермеров? Муну сатса болот да, малинаны. Ну все, малина готова. Кадимкидей эле таштай болуп калган да. Ну, и же малина тоже полностью промерзла. Это то, что разные культуры мы одновременно загрузили, это может оказывать влияние на скорость. Полиядан жанагынтип терип алып жегенде эле ошондой эле даам болуп калат экен да. 1 саат 45 минут деп атат, ежевикага где-то 2 сааттын тегереги жетет экен да. Мына ошо сбыт маселесине келгенде, массага киргенде ежевика арзандайт. Ежевика гана эмес, бүт өсүмдүктөр арзандайт. Ошондо арзандаган кезде, урматтуу көрүүчү, ушундай шоковой заморозка алып туруп эле, үй шартында эле, үйдүн бир бурчуна коесуздар дагы, монтип туруп эле тоңдуруп коесуңар, контейнерге саласыңар дагы, морозильниктерге салып коесуңар. 6 айдан 12 айга чейин сакталып берет экен. 2 эсе, 3 эсе кымбат сатсаңыздар болот. Кышында да витаминдер керек. Бекендештер, саламатсыздарбы? Биз убакыт учкан куш экен, мынакей. Камера шоковой заморозки аттуу темабызды уланталы. Бул технология бизге Кыргызстанга жаңыдан кирип келатат. Дыйкандар үчүн аябай жакшы маалымат, анткени бул технология шоковая заморозка деген нерсе бизге дыйкандарга өзгөчө мөмөчү багбандарга керек деп ойлойм. Анткени мынакей биз жылда эле бир көйгөй менен учурайбыз. Бул кайсы көйгөй десеңер, мөмөлөр аябай көп масса болуп кеткенде баасы арзандайт. Мына ушул учурда көбүнчө маалда ушундай камера шоковой заморозкини алып, тоңдуруп алып туруп, жарым жылдан 12 айга чейин сактап койсо болот да. Эми элестеткиле, сиздер жыл бою өзүңөр доход, прибыль алып коюп жата берсеңер болот да. Болгон ушул нерседен үйрөнүп алып, билип алышыбыз керек да. Бул башка мамлекеттерде шоковой заморозка өнүккөн. Бизде мына эми келатат, ошондуктан бул чыгарылыш кызык болот. Аягына чейин көрүңүздөр. Биз азыр ушул Бишкектин ичинде, Кыргызстанда, Бишкектин ичинде өзүбүздүн ата мекендик өндүрүш ушундай камераларды жасайт экен. Бул мынакей 6 катарлуу экен. Буга чейин да чыгарылышты көрсөңүздөр, бизде 12 катарлуусу бар болчу, мындан тышкары дагы 18 бар да. Эң кичинекей ушул 6 катарлуусун бүгүн сиздерге биз ушунун өткөн чыгарылышта сиздерге мындай эле кыскача маалымат кылып эле түшүндүрүп берсек, бүгүн биз ушул камерага мынакей кел ичин ачып берейин. Ушундай бир көрүнүш болот экен. Чакан эле бир бурчка, бир үйгө бата турган эле холодильник. Бирок аябай кызматы чоң да. Азыр биз дагы ушул Снеговик Кейджинин, бизден Снеговик Кейджи аттуу ата мекендик өндүрүш жасаган, ушундай холодильник жасаган директор менен сүйлөшүп кененирээк маалымат беребиз. Сиздерге мынакей ушундай малина, биз акыркы убакытта аябай көп тартып калган, бизге жаңы кирип аткан мөмө бул ежевика, бүлдүркөн ежемалина деп атап коет. Ушуну да тоңдуралы, алча, гиляс, анан өрүк. Мына ушул продуктыларды башынан аягына чейин процессти толугу менен сиздерге түшүндүрүп, кандай болот, ошонун бүт баарын сиздерге кененирээк айтып берели. Здравствуйте, дорогие подписчики. Меня зовут Денис, компания Снеговик Кейджи, я один из руководителей и основателей этой компании. Мы здесь в Кыргызстане уже 3 года, занимаемся производством непосредственно камер шоковой заморозки, а также холодильных, морозильных камер контейнерного типа, охлаждаемых салат-баров. Ну, собственно говоря, все. 3 года. Вы на рынке уже, наверное, немало продали холодильников, камер шоковой заморозки. Какие отзывы? И на сегодняшний день все это, как это все выглядит у нас в Кыргызстане? Требуется спросом? Люди интересуются или же все еще мы далеки от того, что нам нужны эти шоковые заморозки? Не, на самом деле мы уже недалеки от этого, потому что за последние 2 года тенденция прямо на то, чтобы использовать шоковую заморозку. И очень много на самом деле людей, которые действительно приобретают, не только интересуются, приобретают, ставят и используют. Вы уже продали немало? Да, у нас уже больше 50 камер есть, да? уже используются здесь, в Кыргызстане. Какие отзывы у клиентов? Они пользуются, радуются? Конечно.
На самом деле, по скорости, если сравнивать, у нас и мороженщики заказывают, и производители полуфабрикатов, фермеры, и все, кто пользуется, в принципе, у нас нареканий не было. Еще ни разу по поводу того, как она работает. Очень важно, я прямо в начале ролика хочу отметить, что важно, что у нас в Кыргызстане отечественный производитель есть именно по производству таких холодильников. Кроме этого, Денис сказал, что вы производите рефрижераторные контейнеры, да? Да. Которые, 40-тонники вы все знаете. Многие мои зрители знают, что такое рефрижераторный контейнер. Такие производите морозильные камеры и шоковая заморозка. Здесь у нас разные культуры стоят. Здесь может быть какое-то отличие? Да, на самом деле мы просто сегодня эксперимент проводим по тому, как будет замораживаться различный продукт. И я не стал выбирать прям конкретно одно наименование. Вот. По-хорошему, конечно, лучше один продукт загружать полностью в камеру. То есть, если вы занимаетесь малиной, то, соответственно, малина полностью загружается, потому что тогда не будет разрыва по времени. Потому что один продукт может замораживаться час, другой час 20. И, соответственно, на более такой, грубо говоря, тяжеловесный продукт, поскольку времени больше уходит, и, соответственно, будет влияние тяжеловесного продукта на маленький продукт. То есть время может, так скажем, увеличиваться. Поэтому если мелкий продукт, допустим, как малина или ежемалина, то вы загружаете, и тогда все, они равномерно полностью промораживаются, без всяких нюансов. Я понял, что нужно желательно одну культуру загружать и морозить, чтобы было по времени урегулировано все. Да, или хотя бы, чтобы по размеру было одинаковое. То есть, допустим, та же малина, ежемалина, я думаю, их можно одинаково. Вишня, черешня однозначно можно в один момент. Урюк лучше, конечно, отдельно от всего, потому что видите, как он крупный. Сразу скажу, урюк мы ни разу не замораживали, но его замораживают. Да, мне просто интересно, во-первых, сколько времени, потому что он такой тяжеловесный. Я думаю, в 1,5 часа уложимся. Хорошо, что вы взяли урюк, потому что у нас урюк порой сыпется и пропадает просто так. Да. Поэтому хорошо, что взяли. Перед началом давайте еще вопрос. Для наших фермеров будет интересны цены. У вас же есть 3 вида камеры. Скажите цены и гарантии, и, в принципе, можем начать. Давайте. Так, мы делаем 3 вида камер в виде шкафа. Это 6-уровневая, 12-уровневая и 18-уровневая. Соответственно, 15, 30 и 45 килограмм загрузка. По стоимости, вот эта 6-уровневая стоит 260 тысяч сом, 12 месяцев гарантию мы даем. 12-уровневая, она повыше, соответственно, 12 листов загружается. Она стоит 310 тысяч сом, тоже 12 месяцев гарантия. И 18-уровневая стоит 420 тысяч сом, тоже 12 месяцев гарантия. 12 месяцев гарантия, так как еще здесь мы сейчас находимся в цеху, где производятся эти оборудования, сервисное обслуживание есть. Это гарантия к тому входит, да. Потому что я вот этот момент хочу отметить. Дело в том, что если вдруг мы закажем с другой страны, часто бывает, мы с Китая заказываем. Да. С Китая заказываем, но при этом мы рискуем то, что у нас нет сервисного обслуживания, гарантии, запчасти и так далее. Вот эти все трудности мы уже можем не сталкиваться, так как вы здесь находитесь в Бишкеке. Да. И есть опыт 3 года работы. Давайте я попрошу оператора, сам непосредственно здесь цех, где производится данная камера. Здесь видно, что цех, и сейчас давайте внутри. Здесь на самом деле очень легко работает, просто дверь открывается, как обычная дверь. Выглядит примерно так. Там, получается, сам вентилятор, находится. Да, вот это испарительная часть, внизу компрессорная часть. Внизу компрессорная часть. Да. Сам поднос выглядит вот так. Обычный стандартный помню, 60 на 40. Да. Без продуктов покажем. Небольшой, он в углу где-нибудь дома можно поставить и не займет много места. Давайте начнем тогда весь процесс. Давайте. Так, с точки зрения гигиены мы надели перчатки, и я заметил, вы включили камеру.
Да. Это нужно для чего? Для того, чтобы он сделал предварительную Ну работу. да, чтобы она подготовилась. Подготовилась. В принципе, не обязательно, можно загрузить, включить, то есть это прям не принципиально. Но когда вы включаете, еще не загрузив, она уже температуру опускает, и потом загружаете спокойно, и она просто чуть-чуть быстрее будет. Вот. Так, ну что, тогда приступим к эксперименту. Да. Сейчас и момент. Урматтуу көрүүчү, мынакей, Денис аттуу ушул кызматкер экен биякта. Азыр бизде ушул культураларды, ушул өсүмдүктөрдү тоңдуруп, чекесинен көрсөтүп баштайт. Биякта иштетип койдук. Бунун убактысы өзгөчө 1 сааттын тегереги ээлейт дейт. Азыр ушул өзү түшүндүрүп, бияка коюп, киргизгени кандай оңой экенин сиздерге түшүндүрүп берет. Можно начинать. Так, ну тогда что, мы берем поднос и начинаем с малиной. Я не стал сегодня брать много ягоды. Вот. Можно на самом деле полностью весь поднос загружать. Сам поднос Вот. сколько помещается ягод? Ну, примерно 2-2,5 килограмма где-то. Бул подноска 2-2,5 килограмм мөмө батат. Бул экспериментке деп эле мына кичине салынып калды. А 6 уровней сколько вмещает в себе? На лист 2,5 килограмма из расчета, то есть 15 килограмм. Так, все, вот так вот распределили. Я использую перчатки с точки зрения гигиены. Все, и после этого берется лист и загружается. Готово. При этом она включенная. Она включенная. Да, она автоматически отключается, когда дверь это открываете, она автоматически отключается, закрываете, снова включается. Соответственно, включается сама, Да. да, автоматически. Так, все, теперь у нас пошла ежемалина. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, биздин билдиргөнүбүздү тоңдурабыз да. Бул деген биринчи жолу тоңдуруп атабыз. Жыйынтыгы кандай болор экен, видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ежевику тоже, да? Первый раз вы Да, замораживаете? да, первый раз. Это И мне очень любопытно. Нам тоже. Потому что мы за лето столько видео сняли про ежевику. Да, я периодически слежу за вашим каналом, вижу, сколько вы разъездов делаете, сколько фермеров. Ежевика, она у Снимаете. нас такая новая культура, но для нас она новая, потому что даже на местном рынке его очень мало едят, а она столько полезных свойств содержит, целебных. Поэтому шоковая заморозка, это поможет весь год есть витамины. Да, это правда. Так, все, ежемалина готова, загружаем. Ой. Снялся. Так, следующее, давайте черешню. Алча менен, мына алчаны эметет. Черешню мы тоже не замораживали, так что будет любопытно, что получится. Вы только клубнику, да, замораживали? Да. Но клубнику, если замораживать, то только с учетом того, что ее замороженную и продавать. Потому что если разморозить ее, то она как свежая не будет выглядеть, чтобы... Надо ее мгновенно употреблять, да? Ну, нет, замороженную используют там для кондитерских изделий, то есть вот такого рода. Потому переработки. что если замороженную клубнику разморозить, то у нее консистенция меняется. Но шоковая заморозка позволяет форму хорошо сохранять. То есть она при заморозке быстро схватывается и не оседает, и ничего. Вот Так, как раз мы сейчас в ближайшие 1,5 часа узнаем, да, об этом. да, Насколько она форму сохранит, насколько свои да. Так, все, товарный черешня вид готова. сохранит.
Так, следующая у нас вишня. Гиляс, урматтуу көрүүчү. Гилястын сүйүүчүлөрү көп. Бул кышында тоңдуруп алып жеп. Биз видеолордон көрүп калабыз көп. Тоңдуруп ушинтип Европа мамлекеттеринде тоңдуруп, анан кышында эритип жей беришет да, ушул эле гилясты. Вишню, на мой взгляд, я, конечно, в этом деле не профессионал с точки зрения технологических карт и так далее. Вот. Но вишню лучше, если собрали и планируете замораживать, то сразу в шоковую, чтобы она не лежала долго в ящиках, потому что у нее структура мягче, чем у черешни, и появляется влага. Вот. Но вишня зато, если заморозить и разморозить, то она практически такая же, как свежая остается. Ну вот это мы и проверим тоже сегодня. Так, все, вишня готова. Так, и теперь у нас урюк. Перед шоковой заморозкой нужно мыть или нежелательно? Ну, наоборот, даже желательно мыть, но нужно обязательно просушивать. То есть это нужно тоже продумать, как это делать. Если она в влажном виде попадет в холодильник, то она может чуть. Ну, она просто дать, да? схватится ледяной корочкой, будет дольше промораживаться. Вот, на качество это не сильно повлияет. Но они просто, допустим, если урюк, то может быть не принципиально, он крупный, тяжелый, поэтому они не слипнутся. А если ягоду влажную, то они просто слипнутся. Поэтому нужно, чтобы она сухая Надо ягода была. этот момент тоже продумать, да, чтобы с точки зрения гигиены промыть, и Да. чтобы заморозить, нужно как-то ее просушить, да? Да. Ну, насколько я знаю, есть специальные сушилки, с помощью которых можно, в принципе, это все быстро делать и легко. Но малину точно не нужно мыть, потому что она сама как по с себе, куста да. собирается, и все. Мы даже на базаре покупаем, когда мы ее не моем никогда, малину. Просто сразу кушаем и все. Да? Я думаю, что у нее состав у малины такой, что она с точки зрения гигиены безопасная. Если, конечно, ее там не это. Ну, Не повалять на грязи, да? ну да, да. Так, ну, значит, у нас все на один поднос. Так, но мне нужно помочь тогда открыть камеру, чтобы они не Сейчас, укатились. Так, ну... У нас 5 так, уровней. Да, на 5 подносов сегодня мы остановимся, на 5 подносах. Но это не Один страшно, у нас- да, если Да, останется не страшно. пустая ячейка. Это не страшно. С точки зрения работы не страшно. Так, ну все. Даже если вдруг один поднос положить, то в этом случае тоже не страшно, да? Да, можно Износ хоть один, никакой. хоть два, хоть три. Просто с точки зрения эффективности нужно смотреть. Все. Мы засечем время и через час откроем, посмотрим, в каком состоянии ягода. Все, мы закрыли и все, да? Да. Ну вот, смотрите, уважаемые зрители, ничего сложного. Положили продукцию, дверь закрыли, кнопку нажали и работает. Ждем примерно час, ну, ягод, да, примерно вот это время Да, ориентируется. Через час мы продемонстрируем вам готовый результат. 13:32 bir сааттан кийин таймер иштейт, будильник иштеп кетет, ошондо биз жыйынтыгын көрөбүз. Арадан мынакей 1 саат өттү, урматтуу көрүүчү. Бул жерде азыр тоңуп иштеп атат. Шоковый заморозка. Убактыбыз азыр мынакей 24 секунд калды. Будильник иштейт, ошондо биз азыр сиздерге ушу тестти кандай, жыйынтыгы кандай болду экен сиздерге көрсөтөбүз. Так, ну все, час прошел, так что смотрим, что у нас получилось. Так, Денис. Ага. Что, поставлю, да? Так, Можно ну еще что ж. Но она еще полностью, конечно, не проморозилась.
Да? Значит, Часа не всё-таки хватило, больше, да? Да, часа не хватило. Но она уже вот полностью схватилась. Все, видите, какой у нее. Мынакей, урматтуу көрүүчү. Уксаңыздар, мынакей катуу звук чыгып атат. Уже таш болуп бараттыр да. Примерно сколько еще нам нужно будет время? Я думаю, нужно еще полчасика. Жарым сааттай керек экен. Бул эми малина ушундай болду да? Потому что культура разная и, соответственно, Ну, время в принципе, чуть больше. результаты дает, да, потихоньку? Да, конечно. И можем посмотреть ежевику? Так, да, конечно. Сейчас давайте я тогда это уберу. Ну, с учетом того, что обычные шокеры дают время 4 часа, за час здесь уже она схватилась. Тоже нужно еще время, чтобы она подморозилась. Я вот так специально бросаю, чтобы зрители могли услышать. Ну, мындай тоңду да, урматтуу көрүүчү, бирок буга дагы бир жарым сааттан бир ашык убакыт керек экен да. 1 саат жетпейт экен. Биз да өзүбүз биринчи тест кылып атабыз. Ну, есть уже вот прям хорошо проморозилась. Вот. Кел. Мынакей. Көрүнүп атабы? Тоңуп калганы көрүнүп атабы? На ежевику тоже, да, полчаса где-то? Да. Ну, ежевика, она и крупнее, поэтому ей нужно, конечно, побольше времени. Вот, поэтому я думаю, 1,5 часа. Ну, раз уж посмотрели, давайте и абрикос посмотрим, да? Давайте, да. Урюк. Сейчас мы посмотрим черешню, а потом абрикос. Так, ну да. Есть, которые уже схватились, есть, которые нужно все-таки еще время. Ну, давайте скажем, от получаса до 40 минут, да? Да, 40 давайте. минут. Угу. Так, и посмотрим, что у нас с абрикосом. Ну, он уже плотный, да. Катуу болуп калды да? Бирок баягы мындай тоң элек. Жыйынтыгы тоң элек экен да, бирок катуу болуп калды. Ошондо урматтуу көрүүчү, бул шоковый заморозка дегенде, бул шок деген сөздөн алынган. Дароо эле мөмөнү же ушу жемишти тоңдурганда жетишпей калат экен да, бул өзүнүн пайдалуу касиеттерин жоготпойт экен. Ушинтип тоңдуруп эле коет экен, болду. Түрү дагы, вот у них внешний вид такой же остается, оказывается, да? Да. Он не превращается в такой сморщенный или какой-нибудь такой замороженный, некрасивый продукт, а Нет, остается таким да, же. он такой же остается. Ну, давайте еще через... Но для абрикоса, я думаю, что нужно будет часа 2. Еще это часа точно. 2, да? Да. Нет, это в общем... Нет, еще, а в общей сложности, я думаю, часа 2 нужно. Еще час. Вот в данном случае еще час. Да. Ну давайте тогда до конца его снимем, покажем, что, какой результат будет. Все, закрыли. Все. Мынакей дырылдап иштеп баштады. Так, все. Время пошло. На сколько поставили? Я секундомер занес. А просто секундомер? Да, периодически будем подходить, смотреть. Ну, ориентировочно получается 40 минут. Сейчас возьмем и проверим через 40 минут. Бизге биринчи жолу буну иштетип аткандан кийин, биринчи жолу дегенде буга чейин кулпунайды, клубниканы жасап көрүптүр. На клубнику сколько вам времени хватило? 1,5 часа. 1,5 саат кулпунайга жетиптир. Ошондой эле буларга деле ошондой эле убакыт керек экен. Азыр секундомер коюп койдук. Силерге бир жарым сааттан кийин кайра эфирге чыгып сиздерге көрсөтүп коебуз. Урматтуу кыргызстандыктар, бул шоковый заморозканы эмнеге биз тартып атабыз? Айыл чарбага эмне үчүн маанилүү деген нерсени айткыбыз келип атат.
Мисал үчүн бир кейстерди айтып кетейин. Польшада технология шоковый заморозка киргенден кийин доходдор 30%ке чейин өсүп кеткен да. Анан биз ушу менен кичине болсо да 10% көбөйтсөк деле аябай жакшы пайдалуу болмок. Ошондуктан биздин каналды көрүп туруңуздар. Биз ушу шоковый заморозка боюнча, холодильниктер боюнча ушу снеговик KG менен бир нече чыгарылыш жасайбыз. Ошолорду биздин каналга подписаться деген неме бар, ошону катталыңыздар. Шоковый заморозка, холодильник, ушу технологиялар боюнча сиздерге дайыма жакшы маалыматтарды берип турганга даярбыз. Бул жерде биз производстводо жүрөбүз. Кичине жанагындай жумуштар жасалып атат. Биякта 1 мүнөткө дагы убакыт токтобойт экен, иштеп турушат экен. Ошондуктан буларга да ийгилик каалап кетели, анткени биздин Кыргызстаныбызга аябай чоң дагы булар салым жасап атат деп айтсак болот да. Бизде азыр мынакей 1 саат өткөн. Азыр 1 сааттан кийин дагы 45 мүнөт деп туруп убакыт коштук. Ошо 45 мүнөттүн убакытысы деле келип калды. Азыр дагы жыйынтыгын көрөбүз. Так, ну что, смотрим. Так, это у нас малина. Так, ну, в принципе, все. Все, да? У нас хватилось, да. Окей. Но, конечно, Еще бы, да, в идеале? да, в идеале, я думаю, еще минут 15. Тем более, вот если посмотреть, ну, мы там делали перерыв, запускали тепло, конечно, это тоже сказывается на скорости. Вот. Это как минимум еще на минут 10 назад уходит, Ну, да? я думаю, да. Можно его так? Ну, Да? вот такая вот она, видите, вот, все, вот это полностью промороженная. Вот, Это уже дали результаты, да? да. Крупныйраак тартып койсоң. Все, видите, какая структура? То есть она не потрескавшаяся, нет влаги лишней. Да, подержите в руках, пожалуйста, вот эти еще несколько этих продуктов. На самом деле можно сейчас ее просто оставить в тепле и посмотреть, какая она будет при разморозке. Бул малина бизде 1 саат 40 мүнөт турду. Өзүнүн формасын жоготкон жок, караңыздар. Кадимкидей эле малина боюнча эле калды, кебетеси. Бул ушинтип истеген азыр. Получается, мы сейчас можем их в контейнере упаковать, вот эти контейнеры одноразовые, Да. да? И положить в морозильники, в ларри, да, если Да. это маленькое количество. И она Всё, и будет- можно на хранение убирать. И она будет где-то стоять, где-то 6 месяцев минимум простоит. Легко. Легко. Да. 6 айдан 12 айга чейин ушинтип тура берет экен. Муну эритесиздер дагы ошондой свежий боюнча эле эч кандай эми билбейм, 1-2%, 1-5% жок болушу мүмкүн булардын айтышы боюнча. Бирок эми элестеткиле силер ушуну 6 айдан кийин ошол эле эритип туруп малинаны свежий болуп жесеңиздер болот да. Келе ушуну биз деген азыр бунусун кайра дагы бир 15 мүнөткө салалы деп атат. Анткени кичине буга жетпей калыптыр. Буну болсо өзүнчө калтырып коебуз. Комнатный температурада кандай эрип, кандай өзүн көрсөтөт экен дагы силерге көрсөтүп беребиз. Так, смотрим, вижу малина. А вот, Ну, вот эти готовое. все полностью схватились, да, все, промерзли. Так, вот здесь вот по центру, ну, нужно еще, Тоже 15 минут. да, крупная, плюс еще делали перерыв, поэтому... Караңыздар, урматтуу көрүүчү. Монтип ыргытсаң, Ну, таш. вот эти, ай, Кадимкидей эле таштай болуп калды. Формасын жоготкон жок. Ушинтип бизге деген 12 айга чейин туруп берет деп атышат. Кандай жакшы, э? Бул эми биз деген чогултуп атканда, баасы чыкпай аткан кезде ушинтип туруп заморозкага салып коет экенбиз. Мейли 2 саат кетсин, бирок 2 сааттын ичинде ушинтип биз кышка чейин сактай турган мүмкүнчүлүгүбүз болот экен да. Вот эти это тоже, да, можно уберем, да? тоже, Отдельно? да. Так, все, тогда я... Дагы бир 15 мүнөткө салалы. Ортодон биз деген жанагынтип ачып токтотуп атканда дагы бир 10 мүнөт уттуруп эткенбиз. Муну деген бир убакытсы болсо чыгарбай туруп иштей берсе башка экен да. Так, в прошлый раз мы не смотрели вишню, сейчас посмотрим. Какая она красивая, она такая же остается. Да. Так, ну нужно еще время, да, для вишни. Она очень влажная ягода, вишня, поэтому Еще. жидкости много. Тоже 15 минут поэтому- хватит?
Ну, 15 минут, может быть, не хватить. Давайте С учетом 20. того, что перерывы делали, вот, я думаю, может быть, еще полчаса. Как раз температура здесь опустится уже ниже 20 градусов, потому что с продуктом она до минус 35 дойдет, но время нужно для этого. Уже чем ягоды, вишни чуть дольше надо времени. Да. Больше времени. Сейчас я еще абрикосы достану. Қандай жақсы? Но абрикосы уже, в принципе, все. Қараңыздар, урматтуу көрүүчүлөр. Ушул боюнча эле кеп өтесин, ушул боюнча эле калтырып атат дагы. Свежий эле көрүнөт экен да. Ну тоже, да, простоит месяцев 12. Да? 12 ай, 6 айдан 12 айга чейин. Кышында свежий өрүк жей турган мүмкүнчүлүгүңүз болуп атат да. Буну эми бизнес жактан караштырып келсеңиздер, ушул боюнча эгер сиздер экспортко чыксаңыздар, конкурентоспособный болосуңар дагы өзүңөрдүн уровениңер, деңгээлиңер өйдө деп көрсөтүп атат да. Шоковый заморозка менен биз чыга алабыз да. Так, ну на самом деле абрикосы, я удивлен, но они быстрее замораживаются, чем вишня. Видимо, потому что влаги меньше, поэтому быстрее. Ну, И она мы уже сейчас тогда, готовая. да, мы сейчас тогда вот эти тоже уберем, посмотрим, как они будут на вкус после разморозки. Ну, смотрите, она твердая. Да. Кап-катуу мындай таш болуп калды, урматтуу көрүүчү. Өрүк деген жумшак болот да. Бул катуу да. Мындай бирок жанагындай муз болуп көрүнбөй эле да. Вот прям совсем крупные не схватился, а вот средние вот такие, прям уже все, камень. Давайте так, примерно из своих, скажем, экспериментов для абрикоса час и 45 минут хватит. Да. 1 саат 45 минут өрүккө жетет экен да, могу шабдалыга, абрикоско жетет экен да, 1 саат 45 минут. Мөмөгө кичине жетпей калат экен. Так, ну, Ну все, в принципе. всё, Моякты да. бир тартып койчу. А? Мына мынча өзүнчө алып койдук, бул тоңуп калгандар. Азыр биз тияктан примерно сколько времени дадим для этих ягод? Минут 15-20. 15 минут өзүң кандай көрсөткөн көрсөтөлү. Давайте время тоже где-то секундомер поставим на 20 минут. Камерадан чыгаргандан кийин камеранын өзүндө 1 саат 45 минут турду. Андан кийин мынакей 45 мүнөттөн кийин толук болгон жок, бирок биз жакшы тоңгондорун чыгарып койдук. Ушинтип өзүнчө бөлүп. Бул өрүк өзү 1 саат 45 минут жетет экен да, кап-катуу ойдон чыккан. Бирок азыр мынакей комнатада бир 25 градустай бар. Уже эрип баштады да. Мына караңыздар. Мына эрип калган малина, карасаңыздар, ошо ойундой эле бүтүндүүлүгү аябай сонун болуп сакталып калат экен да. Мына эриди бул уже, мынакей жумшак. Мынакей биякта мондай муздалган болчу. Товарный вид аябай жоготпойт экен да. Мына свежий, ошол эле свежий боюнча эле турат. Ежевика деле эрип калыптыр, бирок ежевикага мынакей 18 минут өттү, 19 минут. Малина ериди. Ну, если посмотреть, допустим, на температуру, вот возьмем термометр. Так, получается, так, 23 градуса вот в помещении примерно. Вот, если ягода, так, здесь вот 9 уже градусов. Так, здесь еще 0, минус 1, вот минус Еще 3. минусовая, да? Да, минусовая. А урюк вообще минус 10. Ну, Урюк он так как он объемный, большой, поэтому да? он медленно тает. Ягода быстрее тает. Но товарный вид, видите, в принципе, он сохранился. А у ежемалины, тоже еще минус 7, но она тоже крупная. Поэтому больше времени нужно на то, чтобы она растаяла. А еще Ну, товарный вид тоже, видите, какой? Она как свежая. Да, в принципе, растаяла, но товарный вид остается таким же, красивым. Да. Но и самое главное, он свойства те же оставил. То есть все полезные свойства остаются. Это 100%, да. Да. Вы можете ее зимой вот так растопить и использовать его в своих кондитерских, своих кулинарных изделиях. По-хорошему, ягоду, если вы замораживаете, вот ежемалина, малина, даже если абрикос, то вот вы купили замороженную ягоду, растаяли, и она как свежая. То есть как будто с сада вы только что с куста ее сняли. Да, вот урюк, он, смотрите, он даже растаял половина. Такой же. Вид как будто свежая. Но мы еще подождем.
Там, получается, еще мы дадим сколько времени? Уже 20 минут прошло. Ну да, но я думаю, сейчас можно, конечно, посмотреть, но из-за того, что все-таки это эксперимент, когда открываешь камеру, достаешь, все равно это увеличивает прям время значительно. Ну, И у нас сейчас уже время, ну, показатель времени у него уже будет не такой прям. Дольше. Ну да, дольше. Это У нас- точно минут на 20, на 25 дольше получается. Сейчас, получается, уже 20 минут прошло. Да. Еще сколько поддержим? Ну, давайте еще минут 20, наверное. Да, еще столько же. Да, Хорошо, давайте чтобы еще уже 100% показать результаты и для себя убедиться. Да. Так, ну смотрите, друзья, значит, если с точки зрения того, что происходит с ягодой там, или с фруктами после разморозки, все-таки абрикос после разморозки, у него структура поменялась. Он мягкий, поэтому если заморозить абрикос или урюк и потом разморозить, то как свежий его, разумеется, не преподнесешь клиентам или потребителям. Вот. Но с точки зрения вкусовых качеств, в принципе, вкус абрикоса сохранился, вот, витаминный состав 100% сохранился. И если, допустим, как альтернатива зимой, то, конечно, замороженный абрикос купил, дома разморозил, раскрыл его, и получается все равно свежие фрукты это лучше, Да. чем их отсутствие. Ну, мгновенное употребление нужно. Да, да. Да. Ну и Сразу. для переработки хочу Для отметить. переработки тоже легко, да. Вот. А что касается малины, допустим, или ежемалины, то у нее структура и вкус прям сохранились. Прям сохранились. Как с куста. Урматтуу көрүүчү, өрүк боюнча маалымат айтайын сиздерге. 1 саат 45 минут туруп тоңгон, товарный видин сактаган, бирок эригенден кийин мына комнатный температурада бир жарым саат 40 мүнөттөй туруп берди. Кичине өзүнүн эмесин жоготуп коет экен, мындай жумшак эле болуп калат экен. Билесиздер, тоңгондон кийин жумшак болуп калат экен, бирок даамы вкусовой жактарынан ошондой эле калат. Жанагы витаминдин составтарын, бүт барын толугу менен 100%ке чейин сактап калат деп айтып атат. Ошондо кышында эриткенден кийин сиздер ушул боюнча свежий боюнча жеп салсаңар болот экен да. Ошондой эле бул переработкага эң сонун эле болуп кетет да. Кышында сырье болуп кетет да. Малина менен ежевика боюнча айтып кетерим. Малинанын бирок кебетеси ошо боюнча эле калып турат. Келиң жакыныраак карасаң. Карасаңыздар, малина ошо боюнча турат. Мындай былжырап эрип кеткен жок. Бул өрүккө караганда кичине мындай товарный види жакшы сакталып турат дагы. Мынакей караңыздар. Жумшак эрип калды. Болду, муз жок мында. Бул эми муну сатса болот да, малинаны. Как товарный вид катары. Ежевикабызды, ежевика деле ошо боюнча эле калып берди да. Мынакей, караңыздар. Караңыздар. Кебетеси ошончо эми кичине эметет экен. Баягы бесире тоңгондон кийин эригенден бул баягы кичине немерек болот да. И с вашего разрешения попробуй один, да? Конечно. Жеп сиздерге дагы бир өзүмдүн оюмду айтайын. Бул жана биз жеп көргөнбүз. Бул өзү лохнес таттуу сорт экен. Даамы ошол эле. Мисалы үчүн полядан жанагынтип тери болуп жегенде эле ошондой эле даам болуп калат экен да. Как будто с поля собрали и едим с поля. Хорошо, и малину тоже можете Да, попробовать. малинадан жейли. Малина жада калса кичине кычкырылыраак экен, бирок формасы ошондой эле. Жакшы бышкан малинадай эле даамы болуп калат экен. Өрүк давайте сразу. Да, конечно. Соответственно, попробуем. Сымылда деп өрүктү дагы көрөлү. Келин жакынак тартып койсуңбу? Ичи ошондой эле да, жана аябай бышып мындай эметип калат го. Составын жоготкон жок. Бирок ичине өрүк биз ойлогондой болгон жок. Бирок кандай болсо дагы баягы урожайды сактап калганга мүмкүнчүлүк берет экен да. Кичинекей кезде өрүк көп жедик. Бышкандан кийин жерге түшүп калып аябай бышып кеткен өрүктөр укмуш соң даамдуу болот го, мына ушундай экен да даамы. Я говорю, когда урюк очень поспеет для абсолютного созревания, еще он дополнительно, уже когда упадет на землю, он примерно такие вкусовые качества. Мы любили даже такой урюк. Да, Он да. примерно такой же. Вкусный. И, Сочный. ну, давайте так. Давайте не будем сейчас итоги подводить. Да. Мне понравился малина и ежевика. Результат понравился. Урюк немножко не такой результат дал, но в принципе тоже
нормально. Неплохой результат. Да, неплохой. Но мы поэтому и проводили эксперимент, чтобы посмотреть, какие изменения происходят Да. с фруктами, с ягодами. Но в любом случае урюк, чем он будет на полях у нас просто так гнить и пропадать, вот это как альтернатива, это самый лучший вариант, я считаю, вот, шоковая заморозка. Да. Все, мы можем, да, вытащить? Да, хорошо. Можем зрителям сказать, сколько времени прошло и... Да, сейчас момент. посмотрим и скажем, сколько времени прошло. Так, сейчас. Ну все, малина готова. Все, сейчас она от тепла покроется небольшим инеем. Все, она полностью промерзла. Ұқсаңыздар, звуктар ұғылып жатса керек, мына микрофонды да жақынырақ қылып тұрып. Көрейін? Қараңыздар, кәдімгідей эле таштай болып қалған да. Эми урматтуу көрүүчүлөр, туура түшүндүңүздөр, менде перчатка жок, бирок бул эми тоңуп калды. Қараңыздар, малинанын ошо боюнча эле бүтүндүүлүгү ошо боюнча эле калды да. Эригенден кийин мынакей мындай болуп калат экен да, эригенде. Ошондо кебетеси ошо боюнча эле калат да. Так, следующий. Так, следующий. Так, это мы сейчас уберем. Так, ежемалина. Ну, ежемалина тоже полностью промерзла. Все, каждая ягодка. Да. Ну, если с точки зрения результата, мои личные впечатления, очень хороший результат, с учетом того, что мы несколько раз открывали камеру, когда час прошел, час 40. То есть в общей сложности, с учетом открывания, закрывания, выгрузки, загрузки, у нас получилось где-то, так, час 40, где-то примерно 2.10, 2.15. Но можно смело, если вот вы загрузили и не открываете камеру и полностью Ровно она 2 часа. морозит, если ровно 2 часа для крупной ягоды достаточно будет, даже может быть час 50. Вот, для малины, я думаю, будет достаточно, без открывания и закрывания двери. Загрузили, включили, я думаю, час 40 будет тоже достаточно, чтобы она, каждая ягодка проморозилась. Биз ежевиканы аябай көп тартканбыз. Ежевика көп тартып атасыңар, ежевика көп реклама болуп атат, элдер көп отургузуп салса деп туруп, сарсана деген бар да. Туура эле ал сарсана болуш керек. Сбыт маселесине келгенде бир өзүнчө бир көйгөй жаралат да. Мына ошо сбыт маселесине келгенде, массага киргенде ежевика арзандайт. Ежевика гана эмес, бүт өсүмдүктөр арзандайт. Ошондо арзандаган кезде, урматтуу көрүүчү, ушундай шоковый заморозка алып туруп эле, үй шартында эле, үйдүн бир бурчуна коесуздар дагы, монтип туруп эле тоңдуруп коесуңар, контейнерге саласыңар дагы, морозильниктерге салып коесуңар. 6 айдан 12 айга чейин сакталып берет экен. 2 эсе, 3 эсе кымбат сатсаңыздар болот. Кышында да витаминдер керек. Бул эми жаңы өсүмдүк болуп аткандан кийин мынакей өзүбүз витамин жейбиз. Андан тышкары биз өткөндө Кубановадан интервью алганда Кубанова айтканда, менден шоковый заморозка деп туруп экспортко сураган дейт да. Эки фура элестеткиле шоковый заморозкадан өткөн ежевиканы фуралап сурап атат да. А бирок биз бере алган жокпуз. Анткени биз деген шоковый заморозка жөнүндө маалыматыбыз аз да. Мына ушул маалыматты сиздерге берип атабыз. Үй шартында деле тоңдуруп туруп эле ушундай деңгээлге жетсе болот. Эскерте кетейин. 6 айдан 12 айга чейин сиздер ушундай свежий ежевика жей турган мүмкүнчүлүк болот да. Мынакей биздин бүгүнкү эксперимент, бүгүн тесттен өткөн ежевика 2 саат убакыт жетти ежевикага тоңгонго. 2 саат тоңдурасыңар дагы болду, сактай бергиле. Буга болсо 1 саат 40-45 минут жетти малинага. Өрүкө 1 саат 45 минут. Малина экөө бирдей эле экен. Эми буну биз деген эксперимент кылып атканда булам чыгарып киргизип аттык. Ошондон кичине убакыт туруп идик. Бирок биз ушундай 2 саат деп айтсак жарашат да. Буга деген 2,5 килограмм батат. Бунун эми чоңу бар, кичинекейи бар. Биякта азыр мындай тест катары эле көрсөтүп атабыз да. Так. Ну все, давайте следующий, да, продукт покажем. Здесь есть что-нибудь дополнить вам? Да, нет, в принципе, все вроде сказал. Да. Да. Так.
чыгарып аткан тапсыр. Так, это у нас черешня. Так, ну черешня тоже все. Всё, да? Полностью, да. Бул эми экран аркылуу билинбей жаткандыр сиздерге ошондой эле деп турат көрсөңүздөр. А бирок бул ден тоңду да. Кантип таш болуп калды бул. Келе мам, ASMR деп видео тартып, мындай кылып. Мен бул жанагы эгер жаңы свежий кезинде мындай звук чыкпайт. Карасаңыздар, кантип таштай калганда. Так, Денис, смотрите, получается, мы сейчас смотрим, так визуально, невооруженным взглядом, кажется, что она прямо свежая-свежая и даже не замороженная. Да. Это о чем говорит? А о том, что... Результат превзошел свои ожидания. Ну да. Да? То есть мы можем сказать, что по вишне она черешне дала хороший результат. Да. На нее тоже где-то около 2 часов ушло. Можно сказать, 2 часа достаточно, Да, чтобы она вполне. проморозилась. Ну, на самом деле, вот все, что мы сегодня загружали, 2 часа, это просто вот прям, это потолок. Потолок. Это самое максимальное время, которое может потребоваться для Для заморозки. ежевики 2 часа хватило, да? Да. Ну, Ну, так же, как и для черешни, и для малины. Просто если вычесть то время, когда мы открывали и закрывали, то там оно как раз и получается где-то. Ну, ягода все полностью промерзшая. говорю зрителям, что здесь визуально не видно, что она замороженная. Я вот специально ставлю микрофон. Да. Я тоже обратил внимание. Да, и можно понять, что она замороженная, уважаемые зрители. Да. Это очень хороший результат. Ну и вот сейчас вот она в тепле полежала, вот видите, небольшой конденсат стал образовываться, теперь уже видно, что она замороженная. Вот. Так, ну, черешня показала себя положительно. Да. Я потом, если что, отправлю вам информацию, как она себя, ну, какие вкусовые качества после разморозки. Да. И там можно будет, если что, дополнить своим зрителям. Хорошо. И в канале можно будет эту информацию сказать. Хорошо. Ну, мы сейчас единственное, оказывается, черешня есть. Давайте красную тоже покажем. Красную тоже вишню покажем. Да. В принципе, она уже тает потихоньку. А ты хочешь? Час. Тоже не видно, что она замороженная, но она замороженная. Нет, вишня, вот часть проморозилась, но здесь она слишком плотно была, и она влажная была. Возможно, из-за этого. То есть вишне нужно еще немножко времени. 2 часа недостаточно, Ну, короче говоря. если будет чисто вишня, если ее... Ну да, нужно побольше 2 часов. Для вишни нужно, я думаю, 2,5. Хотя она тоже крепкая уже. Она крепкая, да, ее можно фасовать, но лучше, если еще полчасика. То есть для вишни получается где-то 2,5 часа нужно. Тогда это будет... Коком гиляска кичине жетпей калыптыр, 2 саат аздык кылып атат. Бирок бул деле эми өзүнүн кондициясына жетип атат да. Белки алча болсо, алчага 2 саат идеал жетет экен да. 2 саатта тоңдуруп койсо болот. Өзүңүздөр байкасаңыздар, бул жерде мындай тоңгондой эле көрүнбөйт. Бирок тоңгон да, урматтуу көрүүчүлөр. Келиңиздер. Мындай коюңуздар, тоңуп турган мындай звук менен эле айтпасак, анан жакындатып көрсөткөндө эми бул көрүнүп атабы? Муздатылганы. Өзүндө бир оболочка пайда болуптур. Мындай ытканда таш эле болуп атат да. Так. И у нас осталось Урюк. Урюк остался. Да. Давайте. Вот так можно, да? Да, можно. Так, ну, урюк замерз. Ну, урюк он еще и сейчас, еще предыдущий Да. поезд он был хороший. Да. То есть сейчас 40 минут, 45 минут достаточно для урюка. Для урюка, я думаю, даже 1,5 часа достаточно, если будет один. Здесь, смотрите, еще одна особенность. У каждого продукта, как это сказать, теплоемкость своя. И если, допустим, один продукт достаточно теплоемкий, он забирает на себя весь холод,
то другой продукт из-за этого страдает. То есть он начинает медленнее промерзать. То есть если, допустим, урюк на себя забирает все, весь холод, отдает тепло, то, соответственно, другая ягода будет медленнее чуть-чуть. Поэтому это то, что разные культуры мы одновременно загрузили, это может оказывать влияние на скорость. Но в целом, если так смотреть, то для малины, ежемалины, это где-то час 52 часа, для черешни час 40, час 50. Для малины ее можно просто проверить, она более для вишни, она более водянистая, можно отдельно просто потом в другой раз чисто малину загрузить, вишню, вот, и посмотреть, сколько времени нужно для ее заморозки. А для урюка достаточно 1,5 часов за глаза. Так, вот здесь покажем, да, какие у нас результаты. Но даже здесь видно, что уже потихоньку сейчас ежевика начинает оттаивать и при этом не теряет свою форму. Так, а по поводу самого аппарата, после всего этого процесса, что нужно сделать? Просто отключать и открывать дверь? Просто отключить, да, и можно открыть дверь, чтобы проветрить. Ну, потом можно, день отработало, можно влажной тряпочкой с мыльным раствором, только не абразивной тряпочкой, мягкой, протереть для гигиены, и все. Все? Да. Отлично. Ну вот, уважаемые зрители, как мы обещали, мы провели тесты, да? Да. Загрузили ягоду, показали. И сейчас можем поделиться с вами результатами. Для Дениса тоже некоторые культуры были впервые использованы. Поэтому давайте и подведем итоги и расскажем. Так, ну, для себя я получил хороший опыт, на самом деле, как шоковая заморозка используется при заморозке ягоды, фруктов. Вот. Меня очень впечатлили результаты по малине и ежемалине, что они остаются такие же, как вот с куста. Вот. По черешне я чуть позже узнаю, какие результаты мы получили, когда она уже оттает. Вот. По вишне тоже. Но увидел на самом деле разницу, как замораживается черешня, малина тоже. Оказывается, структура разная ягод и по-разному, соответственно, идет процесс проморозки. Вот. Это тоже для меня очень интересно. Ну и по среднему времени заморозки тоже, в принципе, получается, я получил результаты, теперь знаю, как общаться и с фермерами, что мы действительно можем предоставить, предложить, вот, а не так, что, знаете, есть шокер, который за полчаса заморозит вам продукцию. Для меня это не будет являться правдой, поэтому для меня важно, чтобы как есть, чтобы было. Результаты тоже важны, да? Ну да. На самом деле, один момент хотел сказать. Для примера, у меня супруга замораживала малину в обычной морозилке в холодильнике. Вот, взяла малину, купила на рынке, вот, в контейнере, поставила в морозилку. Пока она промерзла, она такая приобрела не очень такой презентабельный вид, и когда ее приходится доставать, размораживать, вот зимой, допустим, хочется малины, и приходится отколупывать это все, то есть потому что все склеенное. А здесь вот я вижу, что тут получается как ягода к ягоде. Если ее положить в мешочек или в контейнер и сразу в морозилку, не составит труда, просто взял щепотку, сделал коктейль. Или там, если вы продаете, допустим, то она прям очень презентабельная, очень аппетитная. Поэтому я не думаю, что будут проблемы со сбытом такой ягоды. Вот. Ну и напоследок хочу сказать, что спасибо большое, что пригласили меня, Аяс, к вам на канал. Вот. Спасибо вам, дорогие зрители, что были с нами сегодня. Вот. Если что, обращайтесь в компанию Снеговик KG. Шоковая заморозка – это наша специальность, специализация. Мы в этом профессионалы. Так что обращайтесь. Можете найти нас в Instagram. Это собачка.снеговик.kg латинскими буквами. Либо можете зайти к нам на сайт www.snegovik.kg. Вот. Либо позвонить по нашему телефону 0551 71 93 19. Мына ошентип сиздерге жыйынтык чыгаралы. Биз бул жерде бир бер жагы дегенде эле бир 4 сааттан ашык убакыт өткөздүк. Башында сиздерге ушундай свежий алып келген мөмөлөрдү, ушул өрүктөрдү алып келип шоковый заморозкадан тест катары, эксперимент катары кылып бердик. Өзүбүз үчүн бир эксперимент өткөрдүк, тест өткөрдүк. Ар кандай культураларды салдык. Бул эми өзү производитель айтып атат. Мындай ар кандай культураларды салып, өсүмдүктөрдү салып
тоңдурууттун кажети жок дейт. Анткени бул ар бир культуранын өзүнүн убактысы бар, тоңгон убактысы бар, өзгөчөлүктөрү бар. Жылуулукту бирөө муздакты тез салып алат экен, бирөө кечире алат. Ошентип отуруп убакыттарын жакшы аныктай албай калдык. Бирок өрүкө бизге 1 саат 45 мүнөт жетти. Тоңуп ушундай кебетеси калып калат экен да. Бирок комнатный температурада эригенден кийин кичине мындай өзүнүн мындай бышып аябай эле эметип калат го, жумшарып калат экен да. Ошону эле мындай эригенден кийин дароо эле жеп салыш керек экен. Алча боюнча. Алча аябай сонун болду. Алчага 1 саат 40 мүнөттүн тегереги жетти дагы. 1 саат 45 мүнөт. Аябай сонун болуп берди. Бирок эми 1 саат 45 деп атабыз. 1 саат 40 мүнөттөн 2 саатка чейин жалпы убакыт эленди. Гиляс дагы аябай жакшы тоңду. Муну эми биздер холодильниктерде, морозильниктерге салып койсоңор болот, жана контейнерге салып туруп, ошо менен 6 ай, 12 айга чейин сактасаңар болот. Эң башкысы бизге ушул ежевика менен малина кызык болчу. Малинаны 1 саат 45 мүнөт деп атат, ежевикага где-то 2 сааттын тегереги жетет экен да. 2 сааттын ичинде ежевика тоңуп, сонун болуп берет экен да. Эригенден кийин, мынакей эригенин көрсөтүп берейин. Бул жерде кичине көпкө туруп калды. Эригенден кийин кебетеси ошондой эле калып калды да. Албетте кичине жумшарды. Бирок элестеткиле, силер деген ежевиканы азыр тоңдуруп койдуңар. Андан кийин бир кышында дейли, февраль айы деп коелу, витамин аз кезде ушуну алып туруп, эритип туруп жеп салсаңыздар болот. Укмуштуудай сонун результаттар болду, мага жакты. Малинанын да кебетеси ошоюнча калды. Муну бир гана өзүңөр витамин кылып, мындай чайга кошуп, кондитерский изделие менен жасабастан, муну переработкада сатсаңар болот, жана коктейль эмелерге сатсаңар болот. Биякта эми жолдор көп ачылып атат да, жаңы рыноктарга чыксаңар болот. Мүмкүнчүлүктөрдү көбөйтүү деген нерсе да. Бул шоковый заморозка боюнча биз көптөгөн чарылыш жасайбыз. Морозильниктер боюнча, анан жана контейнер түрүндөгү холодильниктер боюнча дагы маалымат беребиз. Биздин YouTube каналга катталыңыздар. Биздин YouTube каналда бир гана өсүүгө, айыл чарбасын өсүүгө максат менен иштеп келатабыз. Бул шоковый заморозка жөнүндө биз маалымат топтошубуз керек. Анткени башка мамлекеттерде бул технология өнүгүп, бул нерселерди мурун эле жасашчу да. Биз буга эми жетип атабыз. Үй шартында эле, кайра эле кайтып кетейин. Үй шартында эле ушинтип иштеп койсоңуздар болот экен. Мөмөнү алып келдиңер дагы, бияка контейнер лотокторго салдыңар, жүктөдүңөр, кнопкасын бастыңар, жаптыңар. 2 саат күттүңөр дагы, 2 сааттан чыгарып туруп контейнерге салып туруп морозильниктерге салып койсоңор болот. Болду. Кыйынчылыгы жок экен да. Менин оюм боюнча кыйынчылыгы жок. Мына ичинде бир жолу көрсөтүп кетейин. Болгону чыккандан кийин ичин кичине ачып коет экенсиңер, мындай аба жүрүп турат экен. Анан бир жуманын ичинде бир трапка менен баягы гигиенасын жакшы болуш үчүн тазалап койсоңуздар болот. Ушундай холодильниктерди ар бир үй бүлөдө турганы, мөмө өстүргөн же алма өрүк өстүргөндөргө ушундай турса артыкчылык жаратпайт деп ойлойм да. Мейли, урматтуу көрүүчүлөр, эмки чыгарыштардан көрүшкөнгө чейин.